So mi gba mi tie kɔriwa enima ane bra so ke council me pere ina ni nke supervisors na advisory role play ke yeribe pere, because chairman ngeri nete asari government me digidigi bia government me and ye ideri ma pere, so that inima ane advice ke pere me wa ye mi bim muju mi ye kuma mi me and ibike wana to mi pere wa me ngba adugi na pere te diki moko wa tonkiri seme gbongba wa voter registration ye nde mi voter registration me wa mi te succeed wa ebramo nde asari tọrọ wa ni Calabar mi nete tomi wana tomi ne bote vote wa ebramo nde wana, because mi sake how tomi ani nke politics kien ani nke tomi ma nke tomi ani nke yemie ba wa ibi osumete bibi alagbata imbo imba ke ya ọ pakabo voters card mi yana ane mgba kọname mgba na ben owó tẹ mẹ mpeke mi kọname ọkịtẹ kẹ gbala ọwọ salary yana tẹ yàrá ọkịtẹ wa ibi osume ikọnọma bo wa ikọnọma bo tẹ idea ke pere wa, idea ke government mẹ pere wa, so that wani gba kọrọ gbona kuma wa dugu brama salga first ani yẹrẹ i agenda asa tọrọ mẹ ne tẹ trọkọ mgba ebra ane mi gba mẹ kọnọma. Ego ma ni beri do so wala ma kuma abi ba ipa me voters card me buru ma ebo pa ja idugo ke go ko ba bro sake bo wa wona ti me ko ansare kala boro boro bu simiti me bo ani edo e pa wa dugo sa paka ma be free me bo tomu bem nese ani bim tra ma digri council me ke se da kuma si bi go go swate aw paka mo te ni dar gbe aba ko ina gbe ama be bo te bo bra ko ke me voters card me me bro wa me bra me e ambo me go yana. Yes, yama yɛrɛ ɔwɔ amabelambo yɛrɛ dana ingina ọ Calabar napo ama mebo ibike bo wara egoye egoye ma council mebo ngadama olegi asagi so ara nye aro pakambo te toima bo bebe already mingba amok mi mefinye ba yɛrɛ na INEC akumana apika ma stakeholders miɛsi ane Thursday ni baka in council no obote nde wa ke mina ma ye wa abramo nde wọn na tomi te boikiri na, because INEC be mi bo ba wari wari mu a INEC office mu ane ina machine na emie nde wa ke mina wọn na tomi ma ke bote nyeme wa abra. Yes, stakeholders ma ya leaders ma, because yeri be ofere menjibo yeri be inete sakete bebi ame ayi wate kuma mina yima aruna providing ibina bro transport ke na firma ni bina and ye wa bra go ke ye stakeholders ma mi wiki mi bo wa legite dukote bebe wa nimba wa inete moto ke kroma ni bianga go ye go ye wa ni ma pigi ni we to wapo wa na buwo to wapo ho toro na mejai la koprama krakrama ilele krakrama omekwetarama mina poma angama goye goye ọwụ mijaro wa ndikiba mijaro ki na pere ni bimbebe wa mijaro ki na proa elem bekinkiri Georgia ma everywhere mina nga mo tomemi INEC apo be mi egbo nkorai ọwụ tomima physically nneru atebie mpigi be mpigi machine meke meja jumu a machine me gborogbo kwa na nemie asari tọrọ na office mi wa na nemie te and yes, so wa dikiba seko do ambote wa dikite inakebo wa bragoge we na pakambote yewa kuma omni te piki Port Harcourt amabu sme computer yi apo ọ try te ba jama bu smete voting card yema ọ try te na voters card me transfer ke buku ma asari tọrọ me gbogbo, because one anyan or one a vote one anyan moko mi sake twenty nke di era in that tone yana asari tọrọ yana 83,000 plus. Why one idio se come ngba one euro 10 eyama Kalabari apa omna tekai ọpa gbote wa sote kọrị enumi ben council bire so ya council bi ipoki dokwa moko omna tuo yere omna tuo arom na sin ọpa sisi omna nganma eto mete ọkada ogode bo amabo vote registration ya egogo owo iso ye wana bobo wana ma fama wana bobo pakabote wa wana ma meke trọkọ mu ọpa sisi. Ana duko ke omna pri wari. Ime yɛrɛ ma i dugo ime ani kɔma ibiobo ibiongo busu la ma ibe mi yɛrɛ ane fɛmɛ jubɔ mi bɛ sake jakubo kuma kala o pusona peke ala kɔna min gote bo nkala sibi kɔ le gari mi man kɔma ibe bele ma la ma mo ke wari sobo te wane kɔkɔ na bebe mi wane ti me kalabari obor busmi an sake opoko na bebo omnimbre Prince Tamuno Emi Kingdom yɛrɛ na nkarasi kɔ lɛgi kɛ asare tɔro amadi di kɔsi mɛ pra bebo ane muju emi be ngwani muju ma trek ma daki bulo re doka be ya ne bua bugo nge bem mi nkɔrɔ bata doka mi nkɔrɔ bata beki ancien agenda nde yɛrɛ mɔku ibo yi mɛ jago bɛm 4 point, jago bɛm 3 point, nde yɛrɛ eke kɔrɔtɛ kɛ asa tɔrɔ mɛ prete ibaro fori kuma tomɛri tɛ wa iya me kongbe bo nge fori jo jomi be sake mi okori ye. Ya ma omiete. Mengba council mebo waboye yere na ya tin wabem asalga first. Bala waya egoge asai torume troko. Ai pesna inko kongotebua. E family doa gotebua. Asai torume ke troko mbare ego gana goteboye. Ya agenda time na ye all son agenda. Security. Nde wa make ma security me kore wa bra. Wa security, government security ap mana. Peke amongo no dogo te ben doko bia puma so sien. Iningba so sien mes ogbo tie paka. Nde wa ka wana mama you defend your home. Eya market trokotare okonka yem. Mengbe yeru that. Papa olulo banga so wana ekura ha o tam no be kro. All we can na manage te kwenki na perebra. Apeke security, Nigeria security agent, police, SSS, army, civil defense, all kind of security go apeke nina cut weekly like it's a meeting here to make sure that one amame dey mpaka wane security anga. Ose anga ne peke community development. Ane me tama me troko me ndi troko mu bra. Yekte moko wana bo jai te waduga ne INEC matter na. Ama maybe o smell problem na community me develop webra. Mna ma wa mi ye transportation. Telecom transportation. Onu weda one ka me etela wana na kura kura lanwa. Arume piki wa na kura kura lanwa. Moko wa ke yiwe bra gute wa wana say that wana governor. Piki transcalabari ye me transcalabari piki bra so ake wana asari biapo asaga me the asaga asaito local government me pere lanwa. Because 90% of it and yere constituency dabe moko asaito ke say dawa we local government e atomi benefit well. Because 90% of it all money and am benefit ye. So and bombebe one so the before obem gbekro na ini Sonia Kalosake Orlando Vake one aprete one bio and ke side major. So one a council meso wa peke one abu prepare omeme ye kuma shuttle vehicles within Omekwama, Omekwetarama, Angulama to the council. One minas shuttle vehicle me so one so and plan. Peke Port Harcourt mako wasa ke kele kele making wa bon wa bote me makalo. Makalo mo bo wa and kele kele transport and government dike. Wa peke moko one ereme ane empowerment digi oloko bem ingi duki premise I bem igbigike etapirite etaketu okombebe ane o ba waribio ye ibale. Beto ibo ebrasu big me. Every time oranke oran prepakama because ibo we all prebo. Ero ma okokobo. So one moment digi saka wa be nte wa me kuma one ere ma will be value to oyibobe. Wa mini be yewa seafood market. Ane Kenya ma obura ekuma o Dr. Sobo ekuma. One traseme bura itelamebo. Emowa degema road mo yerwa. Wa Kenya ma bravo wa kiri request Kenya ma piki with their good mind. Mene piki kiri me ke wana pere ke council government me pere. Wa mene no kan bio seafood market na mine. Seafood market me and ebara so wane Kalabari oni we Kalabari wane Njibana me. Isam na toru bio bo fi ane wani wani ye. Wani ma wa do diwe so do me wana do okonke kura bet wani jima ko. Wani jona ko. Wani njiba ko. So anchu mebo wa ye kuma ani pokuma revenue create ke wana prewa. Wana side toru me pirilama. Revenue wana neighbors Imawa local government iniso ikuma botanchi wana bra njina esemna mie beba ina fewa toru bobo ego ge fewa Port Harcourt buapo fewa and koma inyoko wana prewa and wa abigi bokma nju ibigi na jeke council no bo yewa so wa and seafood market me mie na mai ba be krobo wa kan digi bra wa 100 days me wa sake wa na nduvake yeme na kuma prewa wa peke community development be kuma wa boye edo na ma wa ndigi sake do na ma ware ama me peke wa na eke ama na boye no alapo na meni wa na eke meni be me so opa bra so apre government bote sue bo bote sue edo na ma me jene ma imbra so apre te wa na ikpu ware wa na ware me ama ware me na ye wa pre ya wa mu ye mere sakana meni wa na bo Gripuma wa bin ya Edo is an urban city, one of the city close to the council. After Asari Torume Emebrogba, the next community te Amatila or Edo. Okosi is an eyesore. Wa mene amamebra krobi. Mene na bengo emu na mia isin. Te wa mene wareme funkam within 100 days. Right now 100 days wa wareme finish it. Town hall men na matek na pro. Wa boye light bere amami light full because of yes council light bekiri kronya na NEPA light all individual a light may use bra anegbeware but wabo sake because of council everybody amami ogbe so korea everybody be council and korea council and ye waboye wa mini ye mediki mini be msi it's okay meku mina ma mbe wabo se nduko wa igbigi papa igbigi ya inele kalaba be kan sim ya wa mini wa na boy me wa be it's okay community development wa mini moko NEPA kumana bo sake bo wa tam no teka wa metering yeba wa metering na ye tebebe everybody mbo koribra mbo use ye miegbewa mina mengba na bo fukati wa botere te wa kelekele wa pon bisi ye council mo wa moko sake bo fukati wa ra dugo kuma bi sra court brena polo brena ala brena mina mengba government rebo wa kelekele wa dey mind kelekele wa sin so that when amami ne dey most me Calabar me dey most me the council me inete wa ye bari ye come na pere because omni voting take a pakambom me sabo omna be omna reke sete government bi mi oke sete kona me kore ya minapo ya dapo aron na sen opa sisi osake ke wana pere kona ma koreba apeke omna toru tubia akore me saki to saki amemeke bote media kuma na ere saki goge ama bi ba dugo kom na perewa omni bigna mas napo omni boikira bajibo snapu only me that one amame how konoma bosaki we neta nkona me gba korefan bia kele kele wa yewa wa kona me kora bra wa piki saki goye go still worship ye kopere wa saki me la sai goge te du kopere me wa yana te no wa piki kore la tebra o miete ngani me bro fene arbo we kon saki bro sinde gulam ne se amabi mi jofori bu mi jofori meme ndika na bra. Yes, abosake ama bo bum jemi. Me bu mi jofori bebe ane imbo amanga. Mbem tare bu polo polo bu mi jemi bu amoka sindra bala branga ngere me tu mangba mu dure me bem. Now abosake yeribo government orumo okite sit mo lex amene ama menje government facility menje sake edo ane mijike asare ama seme pre ane council headquarter me asare me pre edowo ane wa mijime na so edona ma wa mijime na me abodo kinimisa tie pakate ininete miji pomp wa mo. A meni wo nimi mesi ke pompa is 1.5 kVA. Tie ine tam pompa ben 15 25 power horsepower. Ana be 15 horsepower, 25 horsepower me in die line mo council me mini ankirikiri. Bo sra bo mini mangimu ye me install. Mo ki ye me install te so generator me so siwa. Wa mini piki generator me repair. Wa mini ama ye fan sake. Amini bangba mijime pump. Imije pump ye me e ama mijime because of toro and biofori gote. Towin mijime ngba divertike ina polo ina wari bio sun fan wa. Miji menji ni bibra and menji bebe and ama tank mebo take opposite kensi. Smell tank me o sogbem. And tank me binte bebe. And tank me finjite. And sramu kunuma polo and George polo. Sola ni bim. Kuma miji mebo kuma troko kensi sola abra. Because towin and tapu fan wa. So eyama opasisi osake kala kepere miji me pompo. Kuma wa moku plumbers ni esi apuma kebote. Ina rectifier minji ane ama inyo because one asare maybe na calabar mo wa minji bi minji na so mina minji mo for kuma typhoid na cholera na one atomi baba yeri bi no fere meke fuma so ani meji ma mi kai mengba ame dugo prime I just dugo te agbo me ala mengba so moko ami ne kwes imiji me pompo te po wa ngama digidigi te anamende bolo sakibo o mina me ngba goye goye o yete bolo famare kuma be minji kala aside be forubo goge imbo krakra e mie duka mi te ngba ni kuno mai te akigbele wa be ane berinu na kwente e konke asarbio asabrama wo mena eremi na munga bona ala bona probabe yama kalabare yerom na tuo tamno nengi ofori George yeri dugo ke asam yesoka asambrawo to mingba aropot tamno opportunity ke prete omin ma peke bra ponote tieri chairman yete honimi dala na feature me bright come ngba pere wai alapote bere na kamna ogbona yepu alapugoge oworisote kalabar me den lusimi ọba om na personal interest gote ofi wa igbigi gote onye na wara gote ba amameke obodama ogbo wani ngba sote kore yere ngeri ine kore bia eyere ngeri ine kore bia wa unite te yembebe ani braswake kalabari semena miji semena pikin Nigeria seme asiwe operewa ana aka duko corporate omiete.